Hatta Alpliydi. Alsalar ne yazar, almasalar ne yazar Kargın? Sen ne dersin abi? Süleyman Şah'tan sonra oba fayda etmez artık. Ertuğrul bizi bu savaşa soktu. Onun yüzünden pusuya düştük. Onun yüzünden bunca şehit verdik. Şimdi artık o bir hiç. Üstelik çolak. İşe yaramaz bir hiç. Gündoğdu'nun sana ettiklerinden sonra böyle konuşursun. Bilirim aslında senin kalbin temizdir. Hepimizin temizdi. Lakin hepimizi aptal yerine koydular. Şan için, şöhret için yaptılar tüm bunları. Beyim Gündoğdu'nun ihanetine uğradım. Bu ihanetten hepimiz yavaş yavaş nasibimizi alacağız. Bütün oba. Ne yapacağız abi? Benden ne yapmamı beklersin? Hem kendimizi hem de obayı kurtarmanın tek bir yolu var. Buraya seninle onu konuşmaya geldim. Neymiş bu iş? Noyan bize bir kurtuluş imkanı verdi. Sakin ol. Sadece beni dinle. Gördün. Hayme bile sana dişini gösterdi. O benim kardeşim. Lakin Kayıların beyliği de onda. Ertuğrul da onun evladı. Onun için hiç kolay değil. Onun obası, onun evladı. Doğru. Ama Dodurga'da senin oban, Tuğtekin de senin evladın beyim. Sen de önce kendi obanı ve kendi evladını düşünmelisin. Ertuğrul olduğu müddetçe iki obanın birleşmesi hayal. Sadece tek bir hamle iki obayı bir eder. Aklından ne geçiyor hatun? Ne Hayme, ne Ertuğrul. Yalnızca Gündoğdu'ya güven. Eğer onunla birlikte hareket edersen herkes kazanır. Nasıl olacak bu iş? Gündoğdu'nun gönül hanesine Kayı Bey'i olma sevdasını düşürmelisin. O vakit içindeki küheylan şahlanacaktır. Eğer bunu yapmazsan Kayı da elinden kayıp gider. Ana 13 çadır hariç bütün çadırlar kuruldu. Diğerlerinin de keçelerini tedarik edip onları da kuracağız. Yağmur gelmeden kimse açıkta kalmayacak. Eline sağlık kızım. Ana diyeceğim bir şey yoksa ben yatayım. Çok yoruldum. Hayırlı geceler. Halime, Buyur ana. Ertuğrul nerede? Bilmiyorum ana. Ha demek sana bir şey söylemeden atına atladı ve gitti öyle mi? Öyle. Buna inanmamı mı bekliyorsun? Ben gerçek neyse onu derim ona. Yalan söylememek için susmayı bilecek kadar size hürmetim vardır. Ertuğrul'un ateşle oynadığını ikimiz de biliriz. Öyle mi? Demek ki haklıyım. Ya senin suskunluğun hepimizi